Mahaba ya Facebook. Mahaba ya Facebook. Ya dakika au ya daima. Mahaba ya Facebook. Yini hadisi yandihana atakili nsubira. Yitekelezewao nayi ORTC. Mahaba ya Facebook. Si ajabu mahaba yaliyo yanitwiba. الحب داء عجيب يتعب كل عشيق. Baanda raishoka, Belana watia rendez-vous na Sofia, waparane maharibiju, na kakila mtru yahe fikira yangine, na rwavulishe mana le raini awasuli. Karibu. Marahaba mwandzani wangu. Sabu uvingizi fe Blanche. Keitsujua yaka mana de yaniveleha. Kwa paro kia mtru apasheo adale passeport, au mwade adale carnet. Ujua ntrongo za ubweni? Sirongoa. Ntrini swafi liko yendeo. Usijua mantrongo tsi ja mwe mati de complexe. Vavo, yo de ntrongo ntsao. Ujo ntsingile di mwa mpavi. Ok, c'est bon. Sofia waja fanya ze exercice, javoka na tsi de yamveleha Belana vani. Bi waifanya ta wamaliza shitrongo zao. Merci Sofia, wawe mtru mwema. La shukran fil wajib. Sofia, de uka dunia la waminifu, julo wandzani kavusi wa kweli. Be, wami nakoumia uke de wangu mwandzani, ivo lio na ntrongo za sawa. Madzakidza kamwe ntrongo mbeli, vavo wendelewa. Wami, tsisina tsena haja ya mwandzani. Jula za Jamila anifanyia. Vavo, tsisamini tsena wangina. Wami zizo tsi swifa zangu. Mwidzi, ulika kaombwa mwidzi be, ili suku moja aona shindru sha mjivia, de ya mafikira ya jao. Wao kuono madirektori wale wahiba uzimali za daula. Wale tsi wedzi, tsi de wahentsi wo vale, wale uka wantru waminifu, ne wono suku fikira ijao, hasara de wevitao. 300, 200, 400 millions. Utsurungu ntrini Sofi wawe? Ntiani hwambi amba Belana kweli waitsi mnafiki. Wala, tsaparu mjua na unafiki. Be, tsi de evuka kapara wakati hurongoa ntrambo. Belana waitsi pitsi. Be de evuka kapara za ufanya upitsi. Mkini uniliwa fiti. Belana angia faza. Mana asona, mori Sofia asona tazilio umoni hahe. Aono bura amidze de msafara wa hulawa. Ovu nsimi andzia. Mwendo kusema mamahe, ritsuonana neka kwa jimenya. Sofia, kino ntrongo zao nyengi. Iyo, pare ujue halo utsusikao, zimeko zaho na hangu hunu. Belana aelewa mba shitrongo kasi nyangu na waiha Jamila, asije ajarengwa mnafiki. Asivendza ike mba ziko muvani, rangu atekeleza urumwa. Tsi nyangu, be ritsovuka. Ama. Belana aja mwiri Jamila. Allô? De wami Belana. Ah, ma chérie, wajeje? Ça va? Nakuja nuhambia mba wami tsila no urumwa waho ha Sofia. Wawe mtru mwema. Belana, wawe de wa kweli wangu. Ok, vavo nakuja nuhambie, unlishe tranquille neka ukana ntrongo za moni zaho na wami. Mwandzani wangu Belana, wami tsaparo kana wiyi na wawe, be usijua mahaba. Amba yayo, wa mtru ya matso, ya mtru wa mtru neza ankili. Madzaku si mdjeni wa mahaba. Mana usianshi le razini. Ok, be nakujo ujidza mba hazi yangu ihisa. Ma chérie, yandrisa pvasa. Tsawelewa, kwanambia mba nafunge wandzani na Jamila? Ma chérie, yo nde imoja, ndepvo baki na moja. Yo wahifanya, usintilia furaha rohoni hangu, hata itsonge dhahabu yaho ibue, insha Allah. Belana kaelewa, mana intsi likalima la Jamila lifananao na la Naimu. Lini amwambia amba ahimtilia furaha rohoni, idhahabu itsobuha. Washivagao matsoni raha na dhahabu. Mwanadamu mzuri sawa na mirabu. Mungu ahupva uzuri, ahupva adabu, mahaba kayashi, shuwara wala salibu. Wambilwa uniharaye kaya kasowabu, risipvendzana, hata wantru wataajabu. Basi nsuvulishi. Ndrongo tsi nyengi mwandzani wangu. Usijua mba mbio zangu nde Galili. Na izi ndrongo halo zilio. Sofia na Galili wasitsaha wake mauri nde nyamara na ligambe. Na wami tsishindro ufusa nyambe. Vavo, izi piège lazima nizike nyengi. Beni, wami usindje ndrongo nyengi za madanganya. Ah, tsitsoshinda roho yangu wami. Nkana baraka, zaho ndrongo tsi nyengi. Wakati unu, nisitsaha tu ufanye hima, hata Sofia aconnecte Facebook au Messenger. Basi. Tsena nde leo pvani, aingia tu en ligne, vavo hazi yaho ikomo. Kavwasi taabu. Ok, bon boulot. Kamusi wa djinne tarehi, imana Jamila atsaho Sofia aconnecte hamwe ikonti yahe. Nde halo kamba kavwasi qualité ya pirate kamshiliyayo. Na ini eka ifanya kusudi amba apare mtru wa madjendo angamidze indrolo yahe. Sipo ya hudala amba te Farantsa yo mdjivia Sofia. Be indrolo ini nde ya mtwe fikira ya Farantsa. Be kabla ya hujua inamna ya Belana atsomregeza Sofia Facebook, na rubuze Ngazidja, rumone ba konti ngiri, be ifondimo ingia. Na waye uvolwa ifedha yahe mhononi. Naina. Labe. Ntsobo mkana baraka. Sami bopa. Ntsorenge mapesa yani unu wamlipve mndruhazi wangu hula lo shongani hula. Mndruhazi, we para ndo? Botsi ngiri. Bopa, mi ngamina kura pvaha inu. Ena warenge katikati ya Prado ila. Papa wena hila, nike. Na ukwende bo mkana baraka waratsi hila zaho. Pvala we para ndo? Tsiwambia upara bo ntsi ngiri. Ewa, mwenye ntsi ngiri he? Aha, pvanu ngurongoa na Kindzuwani. Kabla rasane na kawaswili malavuni aja mlipve ntsi ngiri, ikao nde ule akamvinga hamwe zitswa za mbuzi, na rimone Belana, mana wakati unu kazi ya hazi. Allô? Allô? Ndiwa Mbelana. Bwini, tsisi uyilewa, una jitihadi swafi, apvasa ntsi nde raka pvwadzima, basi allô ze ntrini tsena? Tsi hapvo pvira wakati amba tsauki ya mtru wangu. Nazende fetre, mana ya wadzadze wa hali warongowa, amba laye muhe ya kalikali, luka loho motswa. Usirongowe halilo. Tsirongowa kamwe. Haya, rongowa dzaho. Tsutsaha wandzani Facebook, ndena kotsaha uconnecte unirenge. Basi neka tsutsaha nurenge tu. Sofia mshe, nde Mungu, uwila gwa udzitso. Non, tsi problème. Be ntrongo za Facebook zo tsi zilawa hale. Rangu napare Galili. Tsitosheha. Iyo nde uyo, be nakotsaha uconnecte, pvoika pvandji ripare rahadisi, Pvo ika za nyumeni zangu na wawe ripare rahadisi, no utunza zi commentaire za mamwenye no watswa na wao. Sofia rasa we kasina waminifu na mtru tsena. Yo de mana rasa wandzani wahe na Belana ataka usimgia. Usijamba karaeleli ya washashi, ne Jamila kiasi arisonga. Ritsovuka. Wakati Belana amweledza Sofia haina mna ini, Sofia Facebook lera ini mpari ya lada. Lera ini a connecté na kamu. Ha, bweni c'est bon. Rangu lizilera zinra wandzani. Merci mshe be ntsungu kaza kanyangu. Belana kalatsa wakati amhiridi Jamila, amweleshe amba ambalidze hazi yahe. Oui, Belana. Connecté umone mtru waho be lera zini ne ava vo Facebook. Merci, Belana. La shukra ala alwajib. Jamila ahingia internet, ampara Sofia amba avavo ata amrongodza. Be Sofia kamlana. Takudzishi. Muhimu ungie sur le net, ne ungia basi. Wahinivia, kwanivia, utsupara libia laho. Ata djeli unlihidza, netsi problème, mana tsitsokia. Haraka nimhire ne Nashmin pare dhahabu yantru, be wame mngwana. Allô? Nashmi. Naam. Lazimani idhahabu iparuhana meso, iwaswili miheno na Naimi. Kavwa stambu mtru wangu, lera yontsi, wakati wontsi. Ok, merci, ma chérie préférée. De rien, ma chérie. Badiru, intini. Mesa namba na ntini. Ni tete. Ya nzuzuri. Mhire mama, mhire mama mwanyesi. Mama, tete. He, ni bahwana tete. Tsajua mba vandra harimwa ihali ya badjini. Nde atwa mdzinyo mwana kaenda akondro ngadzia. Narenda mwanyesi. Mama, zoko liripara tete hule. He, kurina. Uno tu, siani. Hi mwana unu. Ini dhahabu ipara havi? Tsipara hule, kata Badiru. Hule, hule havi? Ha mama, ni ule uvulo nesentri. Mula Mwezi Mngu, ini dhahabu ya denini, ungwa shuntrunu. Mama, ini rogola chini. Ini. Mama, rive zinu zatru. He mwana, liisheta usizihedze, mana zinu ndo za madjini, ni mbana zilatse majajo. Mama, wazilatse havi? Ai, jeje nsikanga, haraka, haraka, utrawe. Sirunga vwanu ndo zilatse. He, usinidunge namna zilatse, usinidunge. Mama wawe, wazilatse, au wazitite? He, regeri neno zungu vano uketsi. Mama kam, Samuel wata. Mwengi. Za hangu, wamtire ntsu ishemeledzao, mwenyewe yamlatishia, datsu ishemeledzao. Hali bwenunu alagua, lazima nike amba nyinya yahe, neka idhahabu kayabwa mwenyewe, vavo apara shahe. Iwe, comme, comme. Ah. Et c'est fini. Mvulishia. Mahaba ya Facebook. Mahaba ya Facebook. Ya dakika au ya daima. Mahaba ya Facebook. Ini hadisi yandihwana Takidine Subera. Itekelezewao nayi ORTC. Mahaba ya Facebook. Et c'est fini.